no peb tuaj ua tub me nyuam has lis rau Lab Vam Xav lawv no. Tam no kuv cov xyoob tuag tas lawm na. Noj mov haus tib neeg tuaj coob kawg. No yog lub vas thib 5 plaub hlis 2025. Nqa tsev. Taug kev na, tab sis tsis muaj khau. Tsis muaj xyuj ne, tsis muaj xyuj ne. Kab li no xyuj, tsis xyuj tuaj ne. Hnub nai os. Yawg. Thaij duab mus, ib mam mus hauv tsev, ib mam mus ko taw hauv tsev. Ib mam mus tau tau hauv tsev os. Ib mus. Ua tuaj niam laus. Yawg Npliaj Nkhaus nyob ntawd sav, cas chim siab luaj. Ua koj mas uncle no heev li lawm. Koj mas koj tus uncle tsis xav khev khev koj li os, uncle tsis tau mus ua si li ne. Yog nkaus outside, saib puas muaj neeg nyob outside. Muaj thiab, muaj tsawg tsawg xwb. Nej txhob sib caum sib caum na, tas na, nyob twj ywm. Qub nrad. Ib tug nyob hauv, saib seb ib tug saib os. Lawv coob coob. Seb nyob hauv tiag, seb, koj xav saib los, koj xav yuav los.